Жәлар Реизара апарламент аҿы инеит азакәан апроект. Азакәан апроект иану апартаментқәа, апартотель уҳәа еиԥш, убыс еиԥш иҟоу азҵаарақәа ахьану аимак-аиҿак ҟалеит. Агәаанагара, ҳарҭ Очамчыра араион иалҵыз, шәара, ҳара зегьы ҳгәаанагара шәаҳҳәарц ҳҭахуп, убри азыҳәаны азин сышәҭозар, иахьатәи ҳаизара аартуп ҳәан, абас ишәыласҳәоит. Шәақәшаҳаҭума, ҳаҭыр зқәу? Ҳаицәажәараҿы, ҳақәгылараҿы аҳәара дуӡӡа сымоуп. Гәаартыла ҳаицәажәарц, апату дуӡӡа еиқәҵаны, иҟоу акәамаҵамақәа зегьы еилкааны ҳаицәажәарц, гәаартыла. Аԥхьатәи ажәа, иахьатәи ҳаиқәшәара исҭоит Аԥсны афырхаҵа Леуан Миқаа. Ажәлар, шәхаҵкы, абас иалагон ҳабацәа, саргьы ус салагар сҭахуп. Иахьа ҳара убас иҳаӡбеит абжьыуаа рҟны аизара ҟаҳҵарц. Ҳара жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирыӡбоз зегьы ажәлар ирыӡбон. Убри аҟынтә убыс аиҳабацәа ҳразҵааит, ишԥаӡбатәу ари азҵаара, иҳаҵарҳәеит, иҳарҳәеит, ажәлар еизыжәга, ажәлар роуп амч змоу. Убри аҟынтә иахьа убыс иҳаӡбеит, абра ҳаизаны ҳаицәажәап гәаартыла. Абраҟа иахьа аимак-аиҿак ду зцу азакәан ҳара ус иҳаԥхьаӡоит, Аԥсны аразҟы аӡбуеит. Ҳара аибашьра ашьҭахь Владислав Дуӡӡа ишьҭихыз ақәҵара иарбан уи? Атәымуаа азин рымаӡам Аԥсны аахәара, ауаҭахқәа, аҩнқәа. Изеиҵбеи уи зазҵаара? Избанзар, ҳмаҷҩуп, ҳхыԥхьаӡара дуӡӡам, аха ҳадгьыл ԥшӡа зегьы ирҭахуп. Ҳара ҳарҭахӡам, аха ҳадгьыл ауп ирҭаху. Убри аҟынтә ҳмилаҭ ихьчарц азыҳәаноуп уи азакәан зидикылаз. Аԥсуаа иахьанӡа ҳаазгаз уи азакәаноуп. Ҳахьчеит, иахьанӡа абра ҳаанагеит. Аха ҳара ҳгәаанагарала иҿыцу абри азакәан иҳадыргало, убри ашьҭахь ҳақәнахуеит, ҳалаӡҩоит, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳмаҷны, 17% аҟынӡа ԥыхьа ҳшыҟаз акәымкәа, 5%-к аҟынӡа ҳнанагоит. Убри ашәарҭара баны ҳхы иаҳгеит, ҳхахьы иаҳгеит абас аизара аиҿкаара. Уи гәаӷьылацәоуп, ҳәарас иаҭахуи, аха ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит, ҳаԥсадгьыл иаԥырхагоу ҳара ҳаицҿакны мап ҳҳәароуп. Аԥсуаа, ҳара гәаӷь ҳамоуп. Ҳара иҳамоу аԥсадгьыл знык иҳахьчеит, ҩынтә, жәантә ҳабацәа ирыхьчон. Аха атәымуаа абра рыланхара убри ааныркылоз, Лакоба ихаан иқәыргылан иршьит. Уи ижәдыруа акоуп. Уи ашьҭахь иааганы анхара иалагеит. Арҭ апартаментқәа зыӡбахә ҳәоу атәымуаа ааганы абра рынхара уи иаҩызоуп. Убри аҟынтә, иҳалшо ала, ҳхәыҷқәа рзыҳәан, ҳмаҭацәа, урҭ рмаҭацәа, ахаан аибашьраан аԥхьагылара шааҳҵаз еиԥш, ҳара аԥхьа ҳамгылар, ҳара аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа пату рықәысҵоит, аха аԥсуаа роуп раԥхьа иргыланы Аԥсны аразҟы зыӡбуа. Ҳаицҿакны зегьы ҳрызхәыцып ҳҿар, абра хәҭа-хәҭала сара салацәажәаӡом. Уи аекономика иаҳзаанаго, аекономика иҳамоу, иахьа анаплакмаҷ ажәлар ныҟәызго ықәнахуеит уи. Атәымуаа ааганы рынхара ҳаекономикагьы иахәаӡом, ҳара ҳақәӡаауеит, аха раԥхьа иргыланы, ҳара ҳабызшәоума, ҳҵасоума, ҳқьабзоума, жәытәнатә аахыс ҳабацәа иааргоз, ҳаргьы излаҳалшола ашьа каҭәаны иҳахьчаз, иаҳагьы, иахьагьы иҳахьчароуп. Аӡәы дазымхәыцаар, ҳхы ақәаҳҵоит, ижәдыруаз, абри аус ҳхы ақәаҳҵоит. Аӡәгьы инаҭам. Аӡәгьы инаҭам. Иҭабуп, абзиа еибаҳҳәалар, аԥсуара аиааира гап есымша.